Joto no lamchak sa ou aini YouTube channel wo. Tini yo kau the thani samchungmo khe bangma brouh pho Isor ni kau sa ya de hing ye comment rao khe ou. Are pho aini YouTube channel khe pah mix de ong thanng no hing ye Isor ni kaukma rao pho samaimo de ong nai, samai ya de ong nai hingma hingphi ou. Akhe YouTube pho janja ni wo khe tongmo bo ye vlog khe vlog ni channel khemo, akhe khupor samo ni channel, akhe Isor ni kaukma samo channel ongmo ni baoh panda wo yakgu rao wo khaukchui bai garema de tong no hing ye Isor ni kau rao pho the thai ni pho sa ni choungphi pho no samai ya ongmai ou YouTube ni ching yo. Akhe tre ma siri phimo khe, bo November date 18 no, Bangla ha ni Bru rao bai khe khupor yagmo ma thaiha tong ou. Abo 18 tarik November wo je thanng chungnai bai le thanng ye aro soba khe thingmai yagmai ou Bangla Baptist Church. Aro wo, je thanng chungnai bai le. Akhe abo panda thai khe Thangnang para, Thangnang ni bsing yo pho Old Thangnang yagphi ou. Aro wo khe bang tre district ni brouh rao pho no phaiphi nai, Bandarban no tongnai chini brouh rao pho no phai nai, pastor rao pho no phai nai ba ye, je thanng chungnai bai, akhe thanng ni choung tongnai rao, thanngmaimo lama tongnai, nang krungmai nai, abo brouh bai khe ye, are bo ye nang joto no siri phi ou, bo YouTube channel dei khe, je Isor ni samung tang tongnai rao pho, baha brouh le Bangla ha wo thanng mchu khna, nai pho no mchu khna, are hing ye, tini yo rajaha ni chingchaih wo pho, je thanng chungnai bai le phaimai ou hing khupor yagmo ma tong ou, 18 tarik wo je thanng chungnai, thanngmai ou, akhe aro wo bangma pastor pho no, soba le bisi tor ther le ong ya na, are hing pho, brouh rzaha jora wo khe ye, aro wo kthung panda khe Isor ni kaukma no khnalai nai ni baoh panda wo, jang bai jang bai khe ye malaimaimo dei khe ye, khupo pho no rikhouh tongmo ni baoh panda wo, nrang joto khnalai di. Akhe bangma aini YouTube channel wo comment rao khemo rao pho no nuh ou. Are phi pho no, Isor ni kau aini YouTube bsing yo sanaima rao khe le ang samai ya ongmo ma tong ou, aini channel dei yo khe ye. Tre channel kta khusamo rao khe sa ang samai nai. Ang bo ye taoh khe bo khe joto Bru manang ni baoh panda hingmo dei no. Are bo ye North East Bru rao no siri phim se Bangla ha wo chini Bru tongnai rao pho, tini yo Isor ni lama wo khe bodei khe hingpai ye tong ye ma siri phim se. Are khe tre mungha sanchumo khe, chung tini yo khathoimo juda juda ongphi pho, Christian ong phongthou, Buddho phongthou, Sangsari phongthou, Ram phongthou, Sib phongthou, Horiyong phongthou, jater jat dormo phongthou, chung skangther ro nangthaohmo le chini ksung kaukma no se chung rtuh kho nai nang ou. Ksung kaukma tong khe se, brouh ni kauma tong ou. Akhe kaukma tong khe se brouh le tong ou, akhe ha pho tong ou. Ksung kaukma kroi ong thanng khe bini ha pho kroi ong thanng ou, kau pho no kroi ong ye thanng ou. Are bo ye tini yo chung nangthaohmo le ksung kaukma no se chung rtuh khouh ni nang ou. Ksung kaukma hingmo khe baha brouh le siya phongmai ou history, itihas hingmo ma no chung betha khe rtuh khouh ni nang ou. Taoh ni jora wo le, jati bai jati ongphi ye tini yo janja ni background, history, bo no bari khe kaphohmo ni somoi ong ye tongmo ni baoh panda wo. Chung taoh wo, sisa ye, chung abo history background no rtuh khouh laruh ya ong si ya se. Are bo ye YouTube wo pho bangma comment rao phaiphi ou, Isor ni kau rao, sa di, khnanai hing ye ong bo ye Isor ni kau rao, buskang wo nang khe sa ni choung nai, ba YouTube pho no, bo aini channel wo taoh wo khe tongmo khe Isor ni kau sanaima solong phi ya ba panda wo, chung pho chini ksung kaukma wo, Chini chung kaukma historical background chung nangmo ni baoh panda wo. Aboro wo je ang simo jora wo share khe ye, siyama rao khe taha comment khe ye, siletma ni baoh panda se taoh le chung historical background chung kaukma kroi ha khe chung jati pho kma ou, akhe chini kau pho kma ou, ha pho no kma ou. Are bo ye taoh wo le nangthaohmo le chung historical background se. Himba Isor ni sastro kthar wo pho, ksung kaukma tong ou, abo no part part khe baohmo tong ou, poto kaukma baohmo tongphi ou, kasmang baohmo tongphi ou, akhe rchahmung baohmo tongphi ou, abo dei khe mon baoh panda wo, jan jani khe samung tangnai se nangphi mi. Isor ni kau sanaima pho no dolha tongphi mba. Are bo ye san pho choung ya Isor ni kau rao le. Abo dei khe ksung kaukma nang mi hingmo le arpho sastro kthar wo samo dei khe, Aigupta ha wo sleing kláiphi ye, brang ni historical bai krungphimo bai khe ye sleing kláiphi tong pho, bosi 200 sleing kláiphi tong pho, tini yo uchih ha Aigupta ha wo, ching yo brang sleing kuatma ni baoh panda khe, Kanan ha wo brang ma phaimo, bari khe khaukchui ba gare ma khe ye. Kanan ha khe brang ni historical relative tongmo ni baoh panda se. Kanan ni brouh no uchih ha Kanan no pherao phehnaima ni baoh panda khe Isor bai zai khe ou. Abo dei khe nuhphi mai ou, are bo ye chung pho Bru jati ongmo dei khe, chini historical background no chung sisa ye. Abo dei khe chini jati pho ongmai ou hing ye ma choung ou. Are bo ye ksung kaukma no betha khe manai suhmo ni kau se. Nang comment khemo bari khe khakchang ou. Isor ni kaukma rao samo ni, sanaima ni, khnanaima ni hing ye nang comment khemo rao pho bari khe khnathaoma se. Khakchang ou, ma mi hing khe, pah ni brouh thing yo ongpai ya, ongmo ba, are bo ye, ang khe bai ni YouTube channel dei khe yaphang wo, aini channel kholomo nching yo pho, Isor ni kau sa ni hing ye kholomo ong ya ni baoh panda wo, samaimo ong yama pho tong ou, akhe boro channel ni bsing yo pho no, bangma, Isor ni kau waiha saphi ou, akhe khupor saphi ou, ksung kaukma saphi ou, tre tre, bo beraimo vlog hingmo abo dei ma saphi ou, ong khe gothe ya, thapai ya ong bo ye, mix ong ye kesori dei ong thanng no hing ye, saya ni kau se, are bo ye, joto no khakchangmo yaphaih ou, nang bo YouTube nai sao ye, tongnai rao ni baoh panda wo, nang joto no khakchangmo yaphaih ou, khakchang ha.